Halo guys, welcome back to my channel ONJ88 atau Orias Z88. Guys, ini kerusakan sepeda motor pada sepeda motor Revo yang model lama yang lancip ya. Ini ceritanya bunyi dengung sama bunyi seret ya guys, sehingga kita melakukan pembongkaran. Dan setelah kita melakukan pembongkaran dan kita mengecek, ternyata semua laher yang ada pada stang atau pada kruk as ya guys, sama stangnya juga oblak. Nah, seperti ini cara pengecekannya. Coba kita goyang-goyangin ke kiri dan ke kanan. Dan sebenarnya dengar dari bunyi sementara sepeda motornya hidup juga kita udah bisa tahu ya. Nah, seperti ini. Kalau goyangnya sedikit saja nggak apa-apa sih, normal. Tapi ini goyangnya udah parah banget. Nah, seperti ini. Jadi kita akan melakukan pengepresan atau penggantian semua laher-lahernya ya guys. Ini di sini lahernya ada 3 macam, yang ada di bagian kiri sama kanan, terus yang bagian tengah yang saya pegangin ini guys. Ini di dalamnya ada bearing bagian stangnya ya guys, seperti itu. Selanjutnya kita lakukan pengecekan stangnya apakah benar sudah oblak juga. Dengan cara kita pegangin seperti ini, lalu kita pukul menggunakan tangan, telapak tangan dari bagian ujung stangnya seperti ini. Jadi seperti itu ya, ada bunyi-bunyi tek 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 tek. Dia bunyinya akan sama seperti ketika kita menghidupkan mesin, dan bunyinya akan seperti itu. Kita lanjutkan lagi dengan pengecekan bearing yang ada pada bagian gigi transmisi sepeda motornya ya guys. Nah, di sini kita dapati ada laher yang udah oblak juga guys. Ini biasa lahernya ini oblak karena kekurangan asupan oli ya guys. Ini kita akan, yang saya tunjuk, yang saya putar ini guys, akan kita keluarkan menggunakan trik khusus menggunakan kertas basah. Nah, seperti itu. Ini lahernya ada 4, 5 sama yang penekan koplingnya, 6, 7 laher stangnya akan diganti juga. Jadi kurang lebih ada 8 laher yang perlu diganti ya. Ini karena di bagian tengah mesin, jadi saya kalau menurut kemauan saya ya diganti aja sekalian ya, daripada entar yang lain baru yang lain lama, seperti itu, biar semuanya baru. Nah, yang berikut, wah, ini kita melakukan pengetesan ulang di bagian bearingnya, lalu kita lepas dan kita dengarkan bunyinya seperti apa. Jadi tadi kedengaran bunyi kasar seperti ini. Saya ulangin lagi. Akan kedengaran ketika awalnya kita berhentinya. Ya, kurang lebihnya seperti itu. Dan yang berikutnya kita akan mengeluarkan laher yang ada pada bagian bak mesin yang nggak bisa dicongkel, yang biasanya harus kita gunakan kunci trekel ya, kunci penarik laher. Tapi karena saya belum punya ya, kita pakai metode lama, yaitu memasukkan kertas basah di bagian lubang lahernya, lalu kita alas di bagian kayu biar bagian permukaannya nggak lecet ya. Kita masukkan kertas ke bagian lubang bearingnya, lalu kita press atau kita menggunakan ujung kunci T untuk melakukan penggetokan. Kita padatkan dulu guys. Setelah padat dan bearingnya belum keluar, kita ulangin lagi, kita masukin lagi seperti itu. Jadi teman-teman, pemukulan seperti ini harus berhati-hati ya guys, karena ini bahan aluminium sama besi ya yang kita pukul. Jadi teman-teman harus berhati-hati.
pelan-pelan hingga bearingnya keluar ya. Jadi pekerjaan seperti ini kita harus sabar guys, apapun yang terjadi kesabaran itu penting ya guys. Seperti itu. Jadi teman-teman jangan lupa bantu like, comment, subscribe dan juga share ya jika teman-teman merasa ini bermanfaat. Jika ada kekurangan dan salah kata mohon dimaafkan ya guys. Nah seperti ini ya guys, kita ketok terus, kita melakukan penggetokan hingga lahirnya udah pelan-pelan naik ke atas ya. Kita kasih yang banyak, kita tekan, kita press, kita pukul lagi. Nah kelihatan lahirnya kayak ngangkat sedikit-sedikit ke atas ya, udah berhasil ya guys seperti ini. Jadi seperti itu saja guys tutorial cara mendeteksi kerusakan pada stang ya, sama bunyi aneh yang ada pada bagian tengah. Jadi kepada subscriber saya dimanapun Anda berada, terima kasih banyak untuk dukungannya. Dan kepada subscriber baru atau teman-teman yang baru berkunjung ke channel saya, jangan lupa bantu like, comment, subscribe dan juga share ya. Jadi kurang lebihnya seperti itu ya tutorial cara mendeteksi kerusakannya di bagian stang sama cara mengeluarkan bearing. Jadi seperti itu. Bicara saya sudah bertele-tele ya guys. Seperti itunya yang paling banyak. Seperti itu saja. Oke.